Augustine Kramsa aphan sodak pen KKCA atum lamvoi kipi. Nilip keparlo mate Bhitor Kaliani along All Assam Thengal Kachari AATK pen kero kepajir. Augustine Kramsa aphan sodak pen KKCA atum lamvoi kipi. Kedamtang penang an arni KKCA pen Inglongkiri Sport Committee angbong longle kachithi alam keklanglo. Laso along Karbi Anglong Rong Asar Amei, KRAA ameiphu Augustine Kramsa angbong chejokdun pen KKCA aphan amo vangve alam kipudun lapen arloso pimar atum aphan se papatam jengki chelonle pu aputhak sodak pen lamvoi kipi. Lasonsi oi puthe, oi pithe, oi sumthe alamthe Karbi Kurusar Chingrum Amei KKCA atum kehang kaningje aputhak adai areng chitunangji pura Karbi Anglong Rong Asar Amei KRAA ameiphu Augustine Kramsa kaningje aputhak Aru achiklo niphai 24 arni Karbi Kurusar Chingrum Amei KKCA anparta Karbi Anglong Rong Asar Amei KRAA along klembang Borsing Phangcho lapen ari sangho atum pen pherangke amei pen kevangjilang arni Augustine Kramsa nangli jonghe thekre sita lapuson amo kevangve alam mo nonphit kaningje chedet nangji pura sodak pen KRAA klembang Borsing Phangcho lapen ari sangho atum pen lamthe chepaklangpon. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Lake neli chinila, neli kemanghu. KKCA aphan adai pinangji pulote lake neli ta adai tulo. Karbi Rong Asar adai tulo. Lapen KKCA adai tulo, Hamphang Asong adai tulo. Koson kaningje si alangli pudam ma laso abang neli pujilang. Chinilang, lasi alangliphan karjuji abangke Augustine Kramsa, pithe puthe puri, hem hem mana puri, penke, iphi atum, phisarpi atum, nimarle atum, puthe puthe, pongle abangke lake chokche. Athe lake nelitum, ilitum pu nangpetpo, sining pangrap, longle pangrapsi, sakhi ke-ot, hudi ke-ot, hormai horsa ke-ot, adam along asar along pen chenglok, kesung keboi along chenglok, jolo phulo kedo along chenglok, kaiketa arnam nangpo. Arnam ke, hala Christian atum ta abang, kaiketa arnam lo, adovar tin ta. Te hala arong jimi atum, along chuho atum, pirthe pirthe Christian atum ta arnam lo, arnam pi aphan lo, kerengji aphan, bangso longri, bangso longpak, rengdok ri do aphan, piso piso pen, ilitum aphan, ron mai keteng aphan, kethe dingman aphan, halaso abangsi ilitum lang nangpo. Lasi je neli pini pudam abangke, hala jitu, Augustine Kramsa abang, pithe pithe puri, arloso nimane hang ongri pu abangke neli buji un-e la, chini lasi, alangli prapjin pen, Karbi Anglong Rong Asar Amei along hesar pu kedeng, meiphu pu. Bangso meiphu abangke hoklo, neli ning samo, sitame ning angsam ta halaso abang, alangli, aron ma rong along, pithe puthe puri, hem hem nam pi abangke, lake isi pu ete, lake kechokchelo bon. Lidam de det tahai, lidam lidam tahai, ta kili kili chine, sitame non amar alangli lamvoi nangpinangji. Lasi neli ke, je alangliphan kipu ta kali, kini kali, nangli dhorom dhorom, nang Christian, nang Rongkimi, nang ISKCON, nang along chuhu. Halaso abang lilidet nangji pu nangji. Lasi hoklo nangli si, hoklo Rongkim Rong Asar lo. Rong Asar kim ta neli langdun. Hadak ta neli nangliphan nangrap. Hadak, lun nanglunlo. Alun thekthe. Atomo thekthe. Sitame halaso nangli Rong Asar kecho ta, Karbi Recho do, Habe Inpo do, penke Rong Asar do. Lasi neli pulo, rong ajokim ke ketan. Rongkim mate Rong Asar ke puritan. Rong Asar pi aphan lo. Nangli Rong Asar mati. Thek muchot, re muchot. Sar pu. Hako ke risi panlo. Ho nampi nangdorsi, dolo Rongseng lo. Inut ke sar, inut ke nambasi, Rong Asar. Basapi, basapo. Kalilang pusi. Dak ilitum pekponlo, rong pherangke, riso basa pekponlo, pengni pekponlo. Lasi halaso abangsi rong pu. Lasi laso along abangsi ilitum abangsi, bangso rong atum abangsi neli jong chokdet punte, lake rong man-e. Lasi chethan nangji, sonthan pu dolang. Pi apotlo sonthan pu ke. Chethan det apotlo, nangliphan nangthan det ne, neli chini dadu. Sonthan pu alam thetan. Sonthan pu ke pine kari, chukim chorak, chonghu chonghi, iding tup kelet, ningje me ningje do, angdeng hobi bidet, chen kedo along, chenen por chenen, pirthe along chukim chorak alongsi sonthan do nangji. Sonthan pu ke kethek pon sonthan pu, asong song than me sonthan pu. Lun timu ta lo, lamen amat cheng non, lun timu cheng non. Pirthe alam, churi alam tame, ilitum bangso alongri Karbi Anglong along, hamphang do-an, hamsong do-an ta, hala dhormo along abangke pali det nang pusi neli jongdam. Lasi pali nangne, puri. Ako neli pudet te neli metha do, neli phan. Chainong neli ke, Borsi Mangcho ke. Jongsi nang dhormo alam pudet pute, ne Borsi Mangcho, Karbi Anglong, Saramai, Sumai puke neli metha lo. Chipukok pu. Lasi, madu apuri, ne jontu si pu, la ningje, ne Borsi Mangcho, ne phak si chikrong det pu. Lasi madu ta ason puri, ningje nangne, nang Karbi Anglong Saramai kra no, lake kra abang ave, kra abang ave. Lake kurusar abang ave. Kevang abangke, neli si abangke, laso abangke, nangli lam boin pining bor. Hem hem nang puri, pithe puthe puri puke, nangli ningjeri po, nangli thektong kep tame, neli Borsi Mangcho ta, neli sikar picheng ke 1972 lo. Neli lam lam rong ta neli si paklang nung do, hirji lun do, lun timu do, man peng long. Song thak si nangli ta man peng tinggi punte, halaso abang nangli dhormo along abang puja nangpo, ilitum Karbi Anglong adang abang. Kaita mon sam kevangji aphansi, la neli de ho, la Borsi Mangcho ade abang khang nangpo. Madu hamphang asong ta, ilitum kedamtang acholo, kedamtang klem elo, klem nangnelo, ingsamjin pen ilitum bangso along, yung palong, Karbi Anglong, Tomok Rongsil pen chenglok, kedo, dak rong do-an, ilitum longri longpot along, donsi donphar kedo, chephong kedo, chukim chorak kedo, rong asar, basapi, riso basa, pherangke, pen ke kengnung sarpo, chenglok, ilitum kaiketa, ho bangso athan son abang chethan nangpo. Athan ason abi te chinilo, lasi neli thekdetlo, lasi pini neli nanglitum aphan kachiningri abang le pulo je, hala dak dolang, koson nangli purune la chinilo ho, neli amen bupo Augustine ta, lata, mene pini ke pugo, mane pithe puthe puri, pen ke hem hem nang puri, la dak dolong. Chandro Tokbi ta, lason ta arjulong, pen ke ako Harsing Ronghang, la ta arjulong. Rustom Kramsa, la ta arjulong. Dhoni Sarsbe, Hengbeng Ingleng, Binong Ingleng, Sar Binong Ingleng. Chodom nangtum aphan. Nanglitum aphan nangrolo. Sitame kedo sitame hala ilitum sakhi along hudi along nangtum hadak ahem me kai pen. Halaso along nangtum barpi hem kimdet, hijang hem kimdet, hijang hem bunendet. Lake sakhi aphansi nangtum chethanlo. Arnam asong lo, neliphan kali. Nangtum arnam asong, neli asong ta, neli penap kitan hai bo. Committee Karbi Anglong Saramai, nangli hala, nangli methang amat, nangli halaso, nangli rong asar aron, nangli ingkung kre, nangli methang amat, jakong orang itu. La hem ri kepi abangke, laso abangke, nangli kita laso abang klem ang, klem kedat si kine pusi, neli nangliphan chunilo, lapen isi ladak ilitum, dak ilitum aphan bang ekemang pon, dak Kardom Marke along, EM sir, lapen ke Doctor Sir Tuliram Ronghang, lapen ke MP sir Amarsing Tisso, pen ke EM, AMC aphan choningrilo, lasi nanglitum la, nelitum Karbi Anglong, Karbi Kurusar Chunong Amei along, laso jitu ilitum la aron ban aron along, ho bangso kardom karkli, bangso chetai, bangso alongle, phelang along nangtum prapjin pen, nelitum aphan, aron ban aphan, kardom karkli adim, Hemphu Mukrang Rasinja, itum kardom karkli aphan nangtum aphan prapjin pen, longle phelang, nangkipi pen nangtum prapjin pen bangso aron ateng pen nangtum patta nangkipi aphansi chunilo. Lasi neli pini laso neli pu abangke alangli Sonu Tokbi abang amethang amatsi dak ke Karbi Anglong Rong Asar Amei amatsi arpu tanglo. Bangso arpu kethe along amethang arongpi amatsi aro arim chinine pulote Chiri arongpi ke hoklo arongpi tangte me hala aro arim along arong tame kedo atum kethak atum ason amatsi Chiri ke arongpi binong, Chiri ke apin bime-ong. Susum jat chak prong. Lason thaksi nangli methang amat jongsi lason nangli methang Karbi Anglong Rong Asar Amei arpu denglok pen methang amat thurham, methang amat thurham pen nangtum nangli halaso along amatsi nangtum je laso ajakong nangthur pote ilitum Karbi Anglong Rong Asar Amei ke lake aron amat bibe. Hala nangli lobuk do. Hadak aron dokoklo, nangli ortanlo. Kangkrung ke first ilitum atibur. Bangso atibur si nangli klem nangpo pulote menmen nangli dak nangli rong aphan, ma nangli Karbi Anglong Rong Asar Amei aphan pavipin si nangli methang klemdet pute jongjung pusi jongdam. Lasi nangning ori si ilitum angbong alam si than nangchingki abangke kethek riak riak ave pusi pu. Hoklo nangli bule tema, sitame nangli mo menphi mo nungta laso abang nangli klem kedai aphansi nangliphan neli chunlo. Lasi pini nangliphan kethan pen neli ke jitu lam pangta abangke ilitum ni suri ni phru ta ning ke nangne. Lasi hoklo mo he pulo pen nangli Akorsing Kramsa ta hoklo Karbi Anglong Rong Asar Amei nangli meiphung nilo. Meiphung ni ta neli mo he ta pu-etlo, nangli meiphu tame halaso along abang pithe puthe puri penke hem hem manam puri pu abangke nangli ningje derason si ni pusi neli ansi lamphing tungkulo, kardom. Nilip keparlo mate Bhitor Kaliani along All Assam Thengal Kechari AATK pen kero kepajir. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Bhitor Kaliani along All Assam Thengal Kechari Organization mate Karbi Anglong District Committee meiphu Jitupon Thengal ahin pen kero pajirpon. Lapen thetan akerapdun atum amen sitame nangpachinidun. Akerapdun amen Doctor Tuliram Ronghang, CEM Karbi Anglong lapen Deputy Speaker Doctor Numal Momin atum aphan sitame meiphu ahin pen suri suri akero pajirpon. Tangte non angton alamthe alanglitum penle angton alamthe arjupon lonang. Nilip pen nelitum apherangke Tharson Teron nangkelo birta, News Report, Public TV, Karbi Anglong. জনগোষ্ঠীৰ জনজাতীয় প্ৰমাণ পত্ৰখন পাবৰ কাৰণে আমাৰ কিছু অসুবিধা হৈ আছিলে। যিটো পৰ্টেল আছিলে, পৰ্টেলত আমাৰ সেই কাৰ্বি আংলং জিলাৰ আমাৰ ঠেঙালসকলৰ তাত মানে উল্লেখিত নাছিলে আমাৰ জনজাতি বুলি। সেয়েহে আমি এই ক্ষেত্ৰত বহুত, আজি দুবছৰ ধৰি আমি বহুত ধৰণৰ কষ্টৰে আমি ডিফু DC office, Guwahati, CEM বা আমাৰ MLA আৰু আমি আমাৰ ৰণোজ পেগু ছাৰ, শিক্ষামন্ত্ৰী তথা জনজাতীয় উন্নয়ন মন্ত্ৰী, তেখেতলোকৰ লগতো বহুত আলাপ আলোচনা কৰি এই বিষয়ত আমি আমাৰ সমাধানৰ কাৰণে কেনেকৈ আমাৰ চাৰ্টিফিকেটখন আমি পোৱা হ'ব, সেইটো কাৰণে বহুত ধৰণৰ তেখেতলোকৰ লগত আমি লগ কৰি আলাপ আলোচনা কৰিলোঁ। শেষত গৈ আমি যেতিয়া আমাৰ চিফ মিনিষ্টাৰ তথা মুখ্যমন্ত্ৰী আমাৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ছাৰক লগ কৰি তেখেতৰ পৰা আমি যিহেতু আমি এই আমাৰ ইমান দিনৰ কষ্ট সাধ্যত আমি তেখেতৰ দ্বাৰাই বা তেখেতে আমাক যিখিনি মৰম কৰিলে, সেই মৰমৰ কাৰণে আমি আজি এই চাৰ্টিফিকেটখন পাবৰ কাৰণে সক্ষম হ'লোঁ। সেয়েহে আমি সকলোৱে আজি উৎফুল্লিত আৰু ভৱিষ্যতলৈও যাতে আমি আমাৰ গোষ্ঠীটোক, আমাৰ জনগোষ্ঠীটোক এইদৰে আমি আগুৱাই নিবৰ কাৰণে চেষ্টা কৰিম। আৰু লগতে যিসকলে আমাক এই ক্ষেত্ৰত আমাৰ CEM বা আমাৰ MLA বা আমাৰ চিফ মিনিষ্টাৰ বা অন্যান্য সংগঠন, যিটো HPFSC, আমাৰ সংগঠনৰ লাইচেন্স ডাঙৰীয়া তেখেত, লাইচেন্স ডাঙৰীয়া তেখেতসকলেও আমাক বহুত সহায় কৰিলে, বা আমাৰ কেন্দ্ৰ কমিটিৰ যিসকল সভাপতি, সম্পাদক, তেখেতলোকেও আমাক এই ক্ষেত্ৰত সহায় কৰিলে। গতিকে সকলোলৈকে মোৰ ধন্যবাদ থাকিল। আৰু এইদৰে যাতে আমি ভৱিষ্যতলৈও আমাৰ জনগোষ্ঠীটোক আগুৱাই নিব পাৰোঁ, তাৰ কাৰণে আশা ৰাখি মোৰ ইমানতে সামৰণি মাৰিছোঁ। শ্ৰী জিতুপন ঠেঙাল, মই সদৌ অসম ঠেঙাল কছাৰী সংগঠনৰ মই কাৰ্বি আংলং জিলাৰ সভাপতি হয়। আজি আমাৰ দুবছৰীয়া এটা দীৰ্ঘদিনীয়া সমস্যা হৈ আছিলে আমাৰ জাতি যি প্ৰমাণ পত্ৰ, কাষ্ট চাৰ্টিফিকেট। আজি যোৱা 17 এপ্ৰিলত আমি চিফ মিনিষ্টাৰ ছাৰক এখন মেমৰেণ্ডাম বা স্মাৰক পত্ৰ দিছিলোঁ। সেই স্মাৰক পত্ৰ ভিত্তি কৰি আমাৰ চিফ মিনিষ্টাৰ ছাৰে আমাৰ যি আমাৰ দীৰ্ঘদিনীয়া সমস্যা, দুবছৰীয়া সমস্যা, সেই সমস্যাটো খুব কম সময়ৰ ভিতৰতে আমাৰ সমাধা হ'ল। সেইকাৰণে আজি আমি সদৌ ঠেঙাল কছাৰী সংগঠনৰ তৰফৰ পৰা chief minister sir doctor Himanta Biswa Sarma আৰু আমাৰ CEM Karbi Anglong Autonomous Council doctor Tuliram Ronghang আৰু আমাৰ deputy speaker doctor Numal Momin ছাৰ, তেখেত হৈছে বোকাজান সমষ্টিৰ বিধায়ক, আৰু আমাৰ HPCFৰ চেয়াৰমেন লাইচেন ইংলেং ডাঙৰীয়া, তেখেত হৈছে হিলছ পিপুল কালচাৰেল ফৰামৰ চেয়াৰমেন হয়, আৰু তেখেতৰ জেনেৰেল ছেক্ৰেটাৰী হৈছে ধীৰাজ ডিপুচা, টংথাং টৌথাং আৰু ফেনফিগাৰ ৰেংমা, আৰু লগতে আমাৰ সদৌ অসম ঠেঙাল কছাৰী যি সদৌ অসমত আমাৰ ঠেঙাল কছাৰী সংগঠন আছে, তেখেতৰ সভাপতি আছে, তেখেতৰ নামটো হৈছে মাইনা মাধৱ কছাৰী আৰু ৰিপুণ শইকীয়া দেৱ আৰু লগতে দেৱৰ্ষি নেওগ। তেখেতসকলক সকলোকে আমি আমাৰ কাৰ্বি আংলং ঠেঙাল কছাৰী অৰ্গেনাইজেশ্যনে ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ, কাৰণ তেখেতসকলৰ যি সমূহীয়া প্ৰচেষ্টাত আজি আমাৰ দুবছৰীয়া যি কাষ্ট চাৰ্টিফিকেটৰ সমস্যা, ST চাৰ্টিফিকেটৰ সমস্যা আজি আমাৰ খুব কম সময়ৰ ভিতৰতে সমাধা কৰি দিয়াৰ বাবে মই অন্তৰৰ পৰা হাতযোৰ কৰি তেখেতসকলক পুনৰবাৰ ধন্যবাদ জনাইছোঁ। Arnisi apharman Kangthilangso pen Hurnatpi alangsun along an trekking tour asai kedengpon. Bithilangso Youth Club atum pen paterpi ponsi Aru achiklo niphai 24 arni Kangthilangso pen Hurnatpi alangsun along an arnisi apharman trekking tour asai kedengpon. Bithilangso Youth Club ahin pen paterpi ponsi arnisi apharman Kangthilangso pen Hurnatpi alangsun along an trekking tour asai kedengponlo. Labangso asai kedengpon along aluhi sarpo aman pen nangkachetongdun lake Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi, Dhorom Sing Kro, Den Arong Town Committee Chairman Prodip Ingti lapen anparta kaprek kaprek kethe kiding atum chetongdunsi pini labangso Kangthilangso pen Hurnatpi alangsun along an trekking tour asai kedengpon along ingsamjin pen pachunponlo pusi birta nangpale. Halapu Ritesh Enghi pen nangkethandun ke Bithilangso Youth Club atum lapuson asai kedengpon thek apot chorolo lapente lapu-an sose kapachethangpon thuji aphan la-an sose keklem chepadukpon thunangjilang lapente kopi ason ma kebijilang sitame alanglihin pen kaiketa alanglitum along cherapdunverji pusi pherangke athengno lamchak nangchipidunlo. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Pini Hurnatpi trekking, dak Bithilangso Youth Club alanglitum si organize, alanglitum Diphu pen Karbi Anglong Sports Gym section along, aman pen pini nelitum aphan nangchepha pen nelitum dak an kevang lo ning arong, ahokpet lo ladak Hurnatpi alangsun kemesen lapen menang an akorte ingjir atum ta non nelitum kevang pen nelitum chethan dam, chimung dam, pulote menang an kevangji atum aning kehang doji, lasi Bithilangso Youth Club atum aphan nelihin pen alanglitum aphan kopisi ke support dun nangji ma nelitum support dunpo, lasi dak Bithilangso Youth Club along erong vet kali, dak Kangthilangso Rongbe Rongphar an dak youth atum alanglitum isi mesen akam si thekpon longlo, lasi kevangji arni sitame nelihin pen un-an abangke cherap chetudunpo pusi neli alanglitum aphan lamchak. Biti Langso Youth Club pen kedengpon. Ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along Tourism EM akehai lapen Karbi Anglong Sports along gym keklem bom akorte atum sitame alanglitum ladak Konat Langso along trekking laso aputhak along alanglitum dak kedo kelang sitame mate alanglitum ladak sitame nangpalidun. Lapen Langso Langso kiri kiri si alanglitum sitame dak kelang pen aning maslam tumlo kelang sitame nelitum athengno sitame alanglitum pachini. Lasi alanglitum aphan sitame la Biti Langso Youth Club lason kedeng thai apot neli ahin pen sitame alanglitum aphan kaike ma sitame laso asai kedeng vedi apot neli alanglitum aphan kaike sitame Konat Langso arnam lapen Kangchili Langso arnam aphan sitame alanglitum aphan ahirjume pasi dun nang pusi neli ahin pen sitame alanglitum aphan ning kidun palo.